Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai sahabat Roda Viral, lôn peugah haba deungon Abu Jihad. Nyoe teuntang watée menghadapi dialog di Helsinki. Jadi, peutinggi Geurakan Aceh Merdeka nibak watée nyan geulakukan saboh misi nyang meunyoe tutoe jantong tanyoe. Jadi, Teungku Abu, watée diyue tron di Medan, ban cerita jih. Ya. Jadi pada awal cerita, ya, nibak aki, ya, aki 2004, yaitu seutuleuh tsunami. Jadi sigohlom na saboh maklumat peurintah daripada Panglima bunoe untuk tron. Jadi watée nyan kamoe mantong meusaho bak saboh teumpat, yaitu di lokasi Aceh Tenggara. Keubeutulan bunoe ngon teukeudi Allah berhadapanlah deungon musoh. Watée nyan kamoe sika keunong, sika dilung, sika dipantau lé awaknyoe. Jadi, meunyoe tapeugah ramé, tatu'oh peugah lé ramé awaknyan. Meuploh rayeuk trok keunan Kuta Sanéh. Sehingga terjadilah tembak. Baku tembak. Ya, karena ka keunong kop. Jadi, seutuleuh daripada keunong kop nyang bunoe, makai dari pihak lawan bunoe ditinggailah saboh haba. Saboh haba. Saboh haba nyan nakeuh haba tertulis bak siueng keureuta. Jadi, nyang dalam asoe nyan bunoe tuléh nyan, nyang dipeugah bak atasan berarti untuk leubeh gét tron pada bertahan. Apabila hasil daripada dialog nyoe gagal, pakiban nasib droeneuh. Nyan dipeugah cuman nan. Pakiban nasib droeneuh. Jadi, lagée Panglima hana cok keu saboh masalah nyan. Kalau nan, nan mantong haba lawan. Cerita berlarut-larut, berlarut-larut hingga beulanja hana pat cok lé. Ka pengawalan ketat u gampông. Jadi, seutuleuh daripada nyan, bak saboh uroe bunoe, lah saboh maklumat dari Panglima bunoe saboh peurintah. Jadi, dipiléh padub-padub droe ureuëng sekitar 30 leubeh kamoe watée nyan untuk tron lah di daerah Medan. Ga lôn tuan teumanyong. Jadi, kamoe tron nyoe pakiban. Ya. Ha. Peu kheueh tron nyoe apabila maté, resiko peujuangan. Apabila seulamat, pakiban kamoe dalam peujuangan nyoe. Maka geuseuôt lah lagée Panglima bunoe, apabila keunong drop, resiko peujuangan. Namun, apapun cerita, rahasia tetap top. Yang kedua, nyang bék menyerah. Apabila menyerah, nyan dikeluarkan langsung. Berarti alhasil jih apabila kamoe seulamat daripada tron nyan itu, berarti woe singoh apabila na salah saboh keputusan hasil daripada dialog, berarti kamoe tetap mantong dalam barisan. Ya, dalam barisan. Nah, mantong tetap dalam barisan. Maka jih kamoe setujuilah. Ha, karena na saboh meuneman. Soalnya, berlanjut laju dalam cerita bunoe, tron bunoe, kamoe memang tron bukan hanya istilah jih tron ata-ata ikat tron geurodo. Ha. Siteungoh daripada perjalanan, kamoe mantong tetap dalam pengawalan. Pengawalan tron. Ha, berarti jak intat. Jak intat. Ha, siap tu ka toe lah ngon, ngon taji meurangkung, ka tamong lam lampôh gob. Ka Sumatera Utara. Ya, Sumatera Utara. Takeuh bunoe, seutuleuh daripada nyan, baroh kamoe bunoe dilepaskan. Peuleuh lé. Dipeuleuh lé daripada pengawalan bunoe. Pengawalan. Nyang sadis jih pun lagée nyoe. Seutuleuh awak nyoe beurangkat, kamoe pih beurangkat ka menjelang seupôt. Keumeung adan Maghrib. Adan Maghrib. Ha. Trok bak krueng nyang meunoe? Keumeutôk, ah. Oh, keumeutôk. Ha, nyoe ka krueng nyan krueng peue kan? Krueng Bahorok nan nyan. Krueng Bahorok. Ha, Krueng Bahorok. Berarti di daerah Medan, kan? Di daerah Batu Katak ngon Gampông Cipintir. Di daerah Medan nyan. Ka keuh, meunan meunoe teungoh dalam perjalanan, keunyataan jih aparat nyoe bunoe cit ka na dalam lokasi. Bah. Pun. Ha, lagée ka ditipu. Cerita jih. Hingga teupeurogok lah keunan. Ya, ya, ya. Meunan teupeurogok bunoe, kocar-kacir lah anggota nyoe bunoe. Ha, kocar-kacir hingga plueng saboh taho. Seuteulah plueng saboh. Jiteumimbak? Hana jiteumimbak. Oh, hana jiteumimbak. Hana jiteumimbak. Ka keuh akhé buet jih terpisah lah ngon nyoe bunoe. Ban 30 sekian nyoe terpisah. Terpisah. Jadi kebetulan watée nyan, nyang na sajan lôn lapan droe. Ya, lapan droe nyang sajan lôn. Jadi bunoe dalam lapan droe nyoe bunoe nyang keuh kupeugah lôn, teubiet. Seuteulah jimeurangkong bunoe teubiet hingga meudom simalam bak jambu gob. Oh, singoh beungoh nyan teubiet di daerah gampông Batu Katak bunoe. Hingga trok lah bak persimpangan jalan. Lewat becak. Ha, jadi kupeugah bak ureueng becak nyan, "Bang, tulông intat kamoe Kota Bahorok." Peugah. Ya. Peugah ilée, peugah jih. Peugah intat Tewa nyoe ilée. Pada kenyataan jih, kon dia intat Tewa. Jipiôh bak pos. Oh. Dilaporkan bahwa tadi na ureueng meulaén. Ureueng mencurigakan. Mencurigakan bak gét nyan. Ka keuh bunoe. Seubeuna jih watée teubiet nyan ka na nyang keunong drop. Oh, sigohlom nidrop droe nyoe ka na. Ka na nyang ka keunong drop. Maka ka lah teusebar informasi. Ka teusebar informasi nyang bunoe. Ka keuh meunan teungoh duek-duek, preh becak nyan keumbali bunoe. Aléh paki roh kukalon, leumah kukalon bajée loreng. Kupeurati teuk. Abang kukalon teuntra beutôi ramé. Ha. Ngon-ngon beudé. Oh, duek kupeugah bak ngon bèk plueng. Kupeugah, jak bacut-bacut mantong kupeugah. Ha. Ka keuh. Gèsè-gèsè, gèsè-gèsè, trok lam lampôh sawét hana leumah lé kalon. Baru kupeugah, ha, plueng, beulaju plueng mandum. Ha. Bak plueng nyan pih terpisah lom. Karena jiteumimbak. Jadi dua droe tinggai kamoe. Jadi dalam keadaan tinggai dua droe bunoe, teubiet-teubiet, hingga teubiet lah u gampông. Rupa jih na sidroe ureueng bak lampôh nyan si ka ipantô kamoe. Lam? Ka seupôt. Ka seupôt. Sekitar poh 4 seupôt. Ha, sekitar poh 4 seupôt. Ka keuh cok tekad bunoe teubiet laju u gampông hingga piôh lah bak keudè. Bloe rukok. Ureueng nyang bak lampôh bunoe cit ka trok bak keudè nyan jiteutet kamoe. Hingga bunoe lheueh nyan bunoe dihôi lah. Kamoe jak. Peue? Laju dimat dari pane. Jadi lôn kupeugah dari Soldok. Kota Cane, karena watèe nyan di Soldok watèe nyan kon banjir bandang, iya, iya, banjir rayeuk. Jadi, roh iseuôt ngon nyoe dari Aceh. Habéh nyoe ka meulawan arah. Iya, iya. Lakèe KTP, KTP hana. Jadi meunan imat kamoe bunoe dihôi ju ngon jih, na nyang mè tojok, na nyang mè dodot. Ha. Jadi, rupa keudè ka imoe. Yue peuleueh mantong. Hingga ditelepon lah langsung aparat bunoe, trok lah aparat bunoe. Jadi, ulôn na hana bisa ngelak lé. Meunan lheueh dimat lôn nyoe, ban tanyong GAM beutôi kupeugah. Ha, kupeugah ju 'oh GAM. Hana kupeusom lé. Iya, iya. Ya. Diba ju hana jiôh ngon Koramil nyan, hana jiôh. Diba ju kamoe Koramil, kukalon keuh ureueng bak Koramil nyan. Bèk an takheun dipoh, dicutit mantong tanyoe sigoe tapo ka maté. Habéh tu. Habéh. Nyang keudup ramé. Ramé ureueng gampông. Oh, jak kalon awak GAM dari Aceh ka keunong trok. Iya, iya, iya. Meunan trok dalam Koramil bunoe dipeuteumé pampung, pampung, pampung. Barôh geupeuteubiet, nyang nyoe ka turi. Rupa ka na awak nyang keunong trok. Ipeuteubiet sidroe, ipeuteubiet sidroe, ipeuteubiet sidroe. Oh, sudah teupike lôn, berarti ka awak-awak nyoe nyoe. Jadi ka lapang pikeran lôn. Iya, iya, iya. Nyoe ka lapang pikeran. Ka keuh singkat cerita, Bu. Hati tegar cit mantong. Tegar cit mantong. Walau ka keunong poh. Walau ka keunong poh. Kau ya? Simalam, siuroe simalam bak Koramil Bahorok, hingga diangkatlah kamoe bahwa kai dipeugah kamoe diba u Langsa. Diba u Langsa. Peuék kamoe moto rayu mandum, ban 16 droe. Ha, kamoe 17 nyang keunong mandum. Berarti sidroe bak rumoh sakét u Medan. Karena jih keunong timbak, nyang sidroe. Ka keuh, 'oh ban kamoe kalon rét, nyoe kon jak rét jak woe Aceh. Kon rét jak woe u Langsa. Pada kenyataan jih, rupa jih kamoe diba di daerah Pitura. Pitura nyan pat? Daerah Medan cit, bak Batalion 121 Mancan Kumbang. Oh. Keunan pih ba kamoe. Teuteuleuh trok kamoe keunan bak batalion, mapane na kon perkenalan lom. Oh, cek, cek. Ya, perkenalan no, kon lagèe tanyoe mumat jaroe. Perkenalan geudeubab geudeubub, geudeubab geudeubub, pampum ji peudeume kon. Namun nyoe tetap. Tapi donya tahan pukul lah. Ya, pakiban tapike, adak hana tahan, pih sikabut pri. Ya. Nanti tahan pukul nyoe kon ék tateun. Tapi hana bisa balas. Hana bisa balas. Inilah arti tahan pukul. Tahan pukul. Ka keuh proses, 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 proses pada alhasil jih nyang termasuk hireuen cit pengakuan, padahai watée diproses berbeda-beda kamar. Asing-asing diprosesnya. Tapi oh dicok simpel hasil prosesnya bunoe, pengakuan sama. Setelah daripada nyan, hingga troklah saboh pasi peuet watée nyan, pasi empat. Dari BIN ya. Bahwa tadi kamoe hak nakeuh tahanan perang. Tahanan perang hukuman jih eksekusi. Pasti ka dipeusiap bungkôh 16 ôn, ka dipeusiap beudé ju 16 kah. Ka? Jadi setelah pada nyan, 5 minét teuk hana trok Danyon watée nyan, kamoe ka jatah putôh. Habéh eksekusi. Hingga troklah Danyon watée nyan. Jadi geupeugah keu lé Danyon, awak nyoe nyang keunong drop nyoe di daerah tanpa konflik. Berarti di daerah bersih. Berarti hana hukuman eksekusi mati. Jadi, pembinaan. Pembinaan setelah pada habéh masa hukuman, kembalikan kepada masyarakat biasa. Maka terselamatkanlah kamoe watée nyan. Jadi, kamoe tahanan sel hanya sekitar 3 goe minggu. Setelah 3 goe minggu tahanan sel, maka dinyatakanlah kamoe tahanan bebas. Bebas tetapi tahanan. Ya. Maka dipeugètlah saboh barak kamoe bak gampông di daerah Sungai Pucok di Beuranda. Bak gampông paleng ujong nyang di Sungai Pucok. Peugèt bak keunan, maka diyue peugètlah bak kamoe bunoe, yue meulampôh. Jadi awak peunan aparat hana pakat tanyoe jak mita awak GAM watée. Dipakat. Jadi watée nyan dicoklah digumpôi lé Danyon. Seluruh Danton Kompri, dihôi watée nyan Danton jih untuk cok watée nam droe lah kamoe dicok. Termasuk salah sidroe jih lôn. Diba untuk jak geurak. Untuk jak mita. Matanyoe arah Medan nyan lam Gunong Medan nyan cuma tiga lét tajak. Sepintas lalu. Kon nyan maka han habéh tatupat. Maka cerita pakat jak daripada keunong daboh jak. Ha. Jadi nyang jak ngon lôn bunoe nakeuh Danton di daerah Kebon Ubi. Ka keuh singkat cerita ba geurak, ba jak operasi. Jadi watée nyan lôn malam diborgol. Ha, diborgol bak kayée diblah. Diblah hana. Na sekitar padum malam jak, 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 ipeugah lah lé Danton. Karena kalon hana meulaén kan, hana mencurigakan bak lôn bunoe. Ipeuleueh. Ha, peuleueh borgol. Berarti keuneuk tes, kuplueng peue hana. Cerita. Namun lôn teutap hana kuplueng karena lôn teumiké lagée nyoe. Apabila kuplueng,